Երբ Տէրոջը տունը կու գանք, սիրելիներ, ի՞նչ հոգիով կը մտնենք այս ներս, դռնէն ներս։ Ի՞նչ հոգիով պատրաստուած կու գամ եւ կու գանք, որ այսօր Տէրը պիտի խօսի ինծի, պիտի խօսի քեզի։ Շատ դիւրին է հաւաքուիլ եւ ռութին այդ հաւաքոյթը շարունակուիլ։ Խօսքը գիտենք, խօսքին ճշմարտութիւնները գիտենք, բայց իմ եւ մեր կեանքերուն մէջ այդ խօսքին զօրութիւնը, այդ խօսքին առաջնորդութիւնը, եթէ որեւէ մէկ ձեւով իմ եւ քու բնական մեր կեանքի մէջ չի գար, չի մօտենար, չի յանդիմաներ, չի շեշտեր, չ'արթնցներ, աշխարհի բոլոր վիճակները եւ աշխարհի բոլոր նեղութիւնները, բոլոր հոգսերը արդէն իմ վրաս եւ քու վրադ, արդէն սատանան այնպիսի կերպով կը գործէ, որ մենք գիտենք խօսքը, կը կարդանք խօսքը, բայց իմ եւ մեր կեանքերուն մէջ այն ինչ որ խօսքը պէտք է կատարէ եւ ընէ, հնազանդ չենք ըլլար, չենք սիրեր այն ձեւով, որ պէտք է սիրենք Տէրը, եւ չենք հետեւիր Տէրոջ այն ձեւով, որ պէտք է հետեւինք։ Այսօր մեր պաշտամունքի եւ քարոզչութիւնը, որ պիտի ունենանք, պիտի ըլլայ իմ եւ քու կեանքդ փոխուած Քրիստոսի ծառայութեան համար։ Պիտի կարդամ Աստուծոյ խօսքէն, դարձնենք մեր Սուրբ Գրքերը, եթէ ունինք, Յովհաննու 21-րդ գլխուն առաջին նախ ութը համարները։ Յովհաննու 21, 1-էն 8 խօսքը։ Ասկէ ետեւ Յիսուս նորէն ինքզինք իր աշակերտներուն յայտնեց Տիբերիայի ծովուն եզերքը եւ այսպէս յայտնեց։ Մէկտեղ էին Սիմոն Պետրոս ու Թովմաս, Երկուորեակ ըսուածը, եւ Նաթանայէլ, որ Գալիլիայի Կանա քաղաքէն էր, ու Զեբեդէոսի որդիները եւ աշակերտներէն ուրիշ երկուք ալ։ Սիմոն Պետրոս ըսաւ անոնց. «Ես ձուկ որսալու կ'երթամ»։ Ըսին անոր. «Մենք ալ կու գանք քեզի հետ»։ Ելան ու շուտ մը նաւը մտան ու այն գիշեր բան մը չբռնեցին։ Ու երբ ալ առտու եղաւ, Յիսուս ծովուն եզերքը կայներ էր, բայց աշակերտները չճանչցան թէ Յիսուս էր։ Իսկ Յիսուս ըսաւ անոնց. «Տղա՛ք, ուտելու բան մը ունի՞ք»։ Պատասխան տուին իրեն. «Ոչ»։ Եւ ըսաւ անոնց. «Ուռկանը նաւին աջ կողմը ձգեցէք ու պիտի գտնէք»։ Ուստի ձգեցին եւ ձուկերու շատութենէն ալ չէին կրնար զանիկա քաշել։ Այն ատեն այն աշակերտը, զոր Յիսուս կը սիրէր, ըսաւ Պետրոսի. «Անիկա Տէրն էր»։ Վերարկուն վրան առաւ, վասն զի մերկ էր, ու ծովը նետուեցաւ։ Եւ միւս աշակերտները նաւակով եկան, վասն զի ցամաքէն հեռու չէին, միայն թէ 200 կանգունի չափ։ Եւ ուռկանը ձուկերով կը քաշէին։ Երրորդ խօսքի ընթերցումը մեզ մէկուն։ Յովհաննէս Առաքեալ շատ դրամատիկ կերպով իր 20-րդ գլուխը վերջացուցած էր։ Եւ այդ 20-րդ գլխուն մէջ տեսանք Թովմասի դրամատիկ կերպով ունեցած արտայայտութիւնը Տէր Յիսուս Քրիստոսի վրայ։ Եւ ըսաւ. «Իմ Տէրս եւ իմ Աստուածս»։ Աս ըսողը մէկն էր, որ կասկածած էր, որ Յիսուս յարութիւն առած էր։ Եթէ այս կամ այն բաները չընեմ, չեմ հաւատար։ Ես եւ դուն ալ կրնանք երբեմն անցնիլ թերաւութենէ, կասկածներէ, վիճակներէ, դժուարութիւններէ, բայց մէկ բան գիտնանք, որ երբ Տէրը կը հանդիպի ինձ եւ քեզի, երբ կասկածներու եւ խորհուրդներու մէջ երբեմն կը սկսինք մոռնալ Աստուծոյ խոստումները, որոնք յաւիտենական են, որոնք չեն փոխուիր, այն ատեն է, որ կրնանք ասանկ արտաքիում ունենալ, քու այդ կասկածներուդ եւ այդ ունեցած վիճակներուդ մէջէն, երբ Սատանան կու գայ եւ քեզի կը խարբալէ, որպէսզի կարենաս մոռնալ այն ինչ որ Յիսուս խաչին վրայ ինձ եւ քեզի համար ըրած է։ Հոն է, որ այն ատեն կրնաս Թովմասի պէս ըսել, կասկածներէն վեր ելլել եւ ըսել. «Իմ Տէրս եւ իմ Աստուածս»։ Այդ խօսքերը յաւիտենական իրականութիւն են, որ Յիսուսով փրկուած Աստուծոյ զաւակները, Յիսուս մեր Տէրն է եւ մեր Աստուածն է։ Բայց կու գայ հարցը, ինչո՞ւ համար 21-րդ գլուխը Յովհաննէս առաքեալ առաջնորդուեցաւ իր աւետարանին մէջ աւելցնելու։ Կը խորհինք թէ թերեւս կարեւոր բան մը, որ Պետրոս առաքեալը ձեւով մը իր անցած, ուրացած Յիսուսին եւ տարբեր վիճակներէ անցած Պետրոսին պէտք է որ այց մը ունենար։ Յովհաննէս առաքեալ չէր ուզեր իր աւետարանը վերջացնել առանց իր ընթերցողներուն ըսելու, որ Պետրոս առաքեալը իր առաքելութիւնը վերահաստատուած էր, վերագտած էր, եւ այս մէկը կը տեսնենք Գործք Առաքելոց գրքին առաջին 12 գլուխներու մէջ. վախկոտ Պետրոս, ուրացող Պետրոս, Յիսուսի աշակերտը 3,5 տարի ապրած Պետրոս, անոր հրաշքները տեսնող Պետրոս, ոչ մէկս ինձմէ ըսել ամէն առաջ։ Ոչ մէկ ատեն չըսենք, որ մենք ուժեղ ենք եւ գիտենք, կրնանք դիմադրել։ Այն ատեն որ հոգեւոր գործը առաջ կ'երթայ, այն ատեն որ Տէրը քու կեանքիդ մէջ կը փառաւորուի, Սատանան ամենէն զօրաւոր այն ատեն կը յարձակի, որպէսզի քեզ յուսահատութեան մատնէ եւ կարծես ամէն բան կը մոռնաս։ Յիսուսը միայն անուն կ'ըլլայ, Յիսուսը միայն քեզի համար փրկիչ եւ Տէր կ'ըլլայ, բայց կը նայիս, որ դուն այդ առաջուայ սէրը չունիս, առաջուայ վստահութիւնը չունիս։ Ասոնք իմ եւ քու կեանքիդ մէջ պատահող իրականութիւններ են։ Ես 64 տարի հաւատացեալ եմ։ 64 տարի ամէն օր Սատանան կը յարձակի։ Ուզածիս չափ ես որ փորձառութիւն ունիմ, թիփոթա, արժէք չունի։ Ատոր համար կ'աղօթեմ, սիրելիներ, որ ամէն մէկս այդ մեր տկար եղած ատենը, կասկածոտ եղած ատենը, գիտնանք, որ հոն է, Սուրբ Հոգին հոն է, չի ձգեր, կու գայ, կը խօսի, կը յանդիմանէ, կը մխիթարէ, կը զօրացնէ, որուն ամէնս պէտք ունինք, մինչեւ մեր յափշտակութիւնը, մինչեւ իր շնորհքով ննջելը, Տէրոջ քով երթալը, մենք ամէն օր պէտք ունինք նոր նուիրումի, նոր առաջնորդութեան եւ նոր կեանքի։ Ինք ի՞նչ կ'ուզէր, կ'ուզէր մեզ սորվեցնել, ինչպէս մենք կրնանք անձնապէս կախեալ ըլլալ եւ կապուած ըլլալ յարուցեալ Քրիստոսէն։ Իր յարութենէն ետք 40 օրերու մինչեւ յարութենէն մինչեւ իր համբարձումը, որ այս հինգշաբթի պիտի տօնուի, մեր Տէրը երեւցաւ, այցելեց իր աշակերտներուն եւ զանոնք պատրաստեց Սուրբ Հոգւոյն գալուն եւ յայտնուելուն։ Իրենց ապագայի ծառայութիւնը ուրեմն պէտք էր ըլլալ սպասելով առնել Հոգւոյն զօրութիւնը։ Իրենք երբեք չէին գիտեր, որ այդ 40 օրուան մէջ Տէրը երբ կը յայտնուի, երբ կը հանդիպի իրենց։ Ուրեմն միշտ արթուն պէտք է ըլլային նոր այցելութեան մը, նոր Յիսուսի հետ միասին rencontre, հաւաքուիլը, մօտենալը։ Յիսուս ամէն մէկ քայլ որ առաւ այդ 40 օրուան ընթացքի մինչեւ իր համբարձումը, որ մի քանի օրեր վերջ պիտի ձեւով մը յիշատակենք։ Ամէն մէկ ակտը, ամէն մէկ մօտեցումը Յիսուսի կ'առաջնորդուէր, գիտէր, որ այդ աշակերտները իր տեղը պիտի առնեն, այդ առաքեալները իր գործը պիտի շարունակեն, եւ գիտնալով անոնց ֆիզիքական բոլոր նեղութիւնները, դժուարութիւնները, կասկածները, վախերը, եկած էր եւ մօտեցած էր։ Այսօր ինծի եւ քեզի, այս օրերուն մէջ ապրող հաւատացեալներուս, Յիսուս որեւէ մէկ ժամանակ պիտի վերադառնայ։ Եղած բոլոր պարագաները, որ կը տեսնէք, որ որչափ իրականութիւն կը դառնայ, նոյնիսկ անաստուած կարծուած մարդիկ, որ կը տեսնեն աշխարհի վրայ եղած պարագաները, ամէն օր, սիրելիներ, բաներ կը փոխուին։ Բան մը կը սկսի առաւօտուն, յոյս կը ներշնչէ մարդոց, որ պատերազմը պիտի կենայ։ Այդ նոյն վայրկեաններուն, նոյն րոպէներուն, մի քանի վայրկեան ետք, մի քանի րոպէ ետք, այնպիսի յայտարարութիւն մը կ'ելլայ, որ ամբողջ շրջանը կրնայ ամբողջ ցնցել։ Այդ տեսակ օրերու մէջ կ'ապրինք եւ Յիսուս ըսաւ. «Արթուն կեցէք, զգաստ եղէք, Տէրը պիտի յայտնուի, որեւէ մէկը աչք գոցել բանալու պէս, բանալու պէս»։ Հոն է որ այն ատեն մենք արթուն պէտք է ըլլանք, զգաստ պէտք է ըլլանք եւ սպասենք հաւատքով եւ պատրաստութեամբ, որպէս իր հարսը, որ ինք գայ եւ մեզ իր քով առնէ։ Ուրեմն շատ կարեւոր ժամանակ մըն էր աշակերտներուն համար, որ իրենք Յիսուսի տեղը պիտի առնէին։ Քու կողմէդ մինչեւ ամենէն վերջին նստողը ինձմէ սկսեալ։ Հալելույա։ Կրնանք մենք մեզ տկար զգալ։ Խօսելու կարողութիւն չունիմ, կ'ըսես։ Կ'ըսես, որ ես չեմ կրնար, ատիկա հոգաբարձներուն, առաջնորդներուն, հովիւներուն գործն է։ Ոչ։ Ամէն մէկս գիտնանք, որ Յիսուս իր երկինք համբառնալէն ետք իր կատարած գործը ամէն մէկ վերստին ծնած Աստուծոյ զաւակ, որ մէկ տեղ կ'ապրի, սեւ է, ճերմակ է, տարբեր աշխարհի անկիւններուն մէջ, այսօր մեր քարոզածէն եթէ հիմա մարդիկ Յիսուսի արիւնով փրկուելով իրեն կը յանձնուին, անոնք բոլորը կ'ըլլան եկեղեցի հարսի դասակարգը, եւ անոնք պատրաստ պէտք է ըլլան ամէն վայրկեան, ամէն ատեն այդ Յիսուսին, որ իր արիւնով զիս փրկեց, արիւնով քեզ փրկեց, եւ ատիկա պիտի գայ, եւ երբ որ գայ, տայ որ Տէրը ես եւ ամէն մէկս կարենանք լեցուն ձեռքերով, նոր հոգիներու փրկութիւնով, երբ որ վեր ելլենք, թող մարդիկ գիտնան, հոն եղողները գիտնան, որ վարձահատոյց պիտի տայ Տէրը, որ անոնք, որոնք փրկուած են։ Ես փառք կու տամ իմ ծնողքիս համար, Հռութ փառք կու տայ իր ծնողքին համար, անուս մարդիկ էին, բայց Յիսուսը ունէին, ոչ աստուածաբանական ուսում ունէին, բայց Յիսուսի հոգիով կը կառավարուէին, եւ այսօր երկնքի մէջ են իր շնորհքով, եւ ատոնք բոլորը կրցան լեցուն ձեռքերով դիմաւորել, եւ իրենց տակաւին աղօթքները կան, որոնք իրենց սիրելիները, որ տակաւին հիմա կ'ապրին, տակաւին չեն փրկուած, երկնքէն իրենք այդ աղօթքներուն պատասխանը վայելելու համար իմ եւ քու աղօթքներուդ եւ մեր գործերուն պէտք ունին։ Աւետարանի պատգամը կրելու եւ տանելու փորձ եւ պատասխանատուութիւն ունիմ ես եւ դուն։ Այս գլխուն մէջ, որ քիչ վերջ պիտի ջանամ կարդալ, երեք պատկերներ կան։ Եթէ այս երեք պատկերները ես չմոռնամ եւ դուն չմոռնաս, Սուրբ Հոգին ամէն ատեն քեզի պիտի յիշեցնէ այս երեք պատուէրներուն նկատմամբ։ Մենք մարդոց որսորդներ ենք, ասոնք բոլոր ձուկ կը որսային, ֆիզիքական, բայց ասոնք դարձան Յիսուսի առաջնորդութեամբ հոգիներ վաստկող մարդոց որսորդներ։ Եթէ ես եւ դուն բեռնաւորուած ենք, որ հոգիներ ապաշխարեն, հոգիներ Տէրոջը դառնան, Մենք, ես եւ դուն, պէտք է հնազանդինք իրեն։ Հնազանդութիւնը զոհէն աւելի առաջ է։ Խօսքին հնազանդիլ, Տէրոջ առաջնորդութեան հնազանդիլ։ Երկրորդ պատկերը, որ քիչ վերջ պիտի կարդանք, ատիկա մենք գործակիցներ ենք։ Ինչ շնորհք է, սիրելիներ, ո՞վ էի ես, ո՞վ էիր դուն։ Ինչպէս ձեզի հասաւ, ինչպէս ինծի հասաւ, եւ ես եւ դուն Տէրոջը զաւակ դարձանք, եւ մենք Տէրոջ հետ գործակից ենք, ամենակարող Աստուած, Տէր Յիսուս Քրիստոսով, իմ եւ քու փրկիչդ ըլլալով, զիս եւ քեզ կանչած է ըլլալու իրեն հետ միասին գործակից, այսինքն՝ խօսիլ իրեն հետ, ապրիլ իրեն հետ, վայելել իր ներկայութիւնը։ Եւ ատոր հետ ալ հնազանդիլ եւ սիրել զինքը։ Երրորդ պատկերը՝ մենք աշակերտներ ենք։ Մենք Նիկոսիա Կիպրոսի մեր եկեղեցիի մէջ մեր բնաբանը այս էր. Քրիստոսի համար աշակերտներ պատրաստել։ Leadership training։ Եթէ ատիկա չունինք, չենք կրնար մեր պարտականութիւնը ընել։ Աշակերտները դպրոց կ'երթան, համալսարան կ'երթան, որպէսզի իրենց ուսումը շարունակեն, որպէսզի կարենան այդ ուսման որպէս արդիւնք գործածուիլ եւ իրենք աշակերտներ ըլլան այդ բաներուն, որ սորվեցան։ Մենք Յիսուսի աշակերտներն ենք, ուրեմն հետեւինք իրեն։ Ինք աշխարհ եկաւ որպէս կատարեալ մարդ, որպէս կատարեալ Աստուած։ Եւ հոն ինք կեցաւ իր ամբողջ կեանքի մէջ։ 12 տարեկան եղած ատեն Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, մարդիկ կը զարմանային։ Եւ ինք կը մեծնար շնորհքով, Աստուծմէ, մարդոցմէ շնորհք գտնելով։ Այս բոլորի մէջ երեք բանը չի մոռնանք, սիրելիներ։ Հնազանդինք իրեն, սիրենք զինքը եւ հետեւինք իրեն։ Եւ որ այսպէս կ'ըլլայ, ամէն մէկս մեր մէջ հոգեւոր կրակ պիտի ըլլայ։ Չես կրնար մէկը տեսնել, որ դէպի դժոխք կ'երթայ եւ չխօսիս իրեն։ Եւ չեմ ուզեր անձնական օրինակ տալ, որպէսզի որեւէ մէկ ուրիշ ձեւով չթարգմանուի։ Ամէն օր, ամէն օր մենք այդ առաջնորդութեամբ կ'երթանք տէր եւ տիկին։ Լիբանանէն սկսած, Կիպրոսէն սկսած, Վալանսէն սկսած, Հայաստանէն սկսած։ Միայն փառքը Տէրը թող առնէ, ներողամիտ կ'ըլլաք, եթէ անձնական վկայութիւն կու տամ։ Ես անցնող շաբաթներուն մէջ մարդոց հետ խօսեմ, որոնք ոչ թէ միայն գինեմոլ են, ապա ամբողջ էութիւնով իրեն հետ 3 ժամ խօսելու առիթ ունեցած եմ եւ գաւաթը մինչեւ վերջ կը լեցնէր։ Բայց Յիսուսի մասին խօսուեցաւ իրեն։ Եւ աչքերուն մէջ արցունք կար։ Ինչո՞ւ։ Ատոր կանչուած ենք, սիրելիներ։ Եթէ մենք ատիկա չընենք, ըսել է, որ իրեն չենք հնազանդիր։ Ըսել է, որ զինք իրապէս չենք սիրեր։ Խօսքով է մեր սէրը, խօսքով է մեր հնազանդիլը եւ ոչ ալ իրեն հետեւիլը։ Երգեր շատ կան, հետեւինք, հետեւինք, սիրենք, եղբայրը կարդաց չէ, Առաջին Կորինթացիս 10-րդ գլուխը։ Այդ սէրը, այդ հնազանդութիւնը եւ այդ հետեւիլը մեր կեանքի մէջ բոլորովին տարբեր ուղղութիւն պիտի տայ։ Յիսուս աշակերտներուն ըսած էր իրեն հանդիպիլ Գալիլեայի մէջ։ Այս մէկը բացատրութիւն կու տայ, թէ ինչու անոնք Գալիլեայի ծովափը, Տիբերիոյ ծովը գացին։ Յովհաննէս չի բացատրեր, թէ ինչու համար Պետրոս առաքեալ որոշեց ետ ձկնորսութեան երթալ։ Շատ բաներ կան, անոնց մէջ պիտի չմտնանք։ Նպատակը չենք գիտեր, ձուկ որսալու համար գնաց։ Բայց մէկ բան գիտենք, որ Պետրոս իրեն հետ վեց ուրիշ առաւ, որ անոնք ալ ձուկ որսալու երթան։ Բայց գոնէ գիտենք, թէ բան մը, որ Յիսուսի 12 աշակերտները հաւանաբար եօթը հոգին որսորդներ էին, ձկնորսներ էին, ներողութիւն։ Յիսուս ինչո՞ւ կանչեց այս ձկնորսները։ Նայինք ձկնորսներուն բնաւորութեան, բնութեան, նկարագրին։ Մէկ բանի մէջ, որ ձկնորսները քաջ մարդիկ են։ Մենք Լիբանան ապրած ենք, ծովեզերեայ գիշերներ, երբ որ կը տեսնէինք, որ կ'անցնէինք ծովեզերքէն, այդ նաւակները քիչ մը ներսը լոյսեր հոն են, եւ ընդհանրապէս ատոնք ուշ ատեն կ'ելլէին, հանդարտ ատեն, գիշերը, եւ անտեղը այդ ձուկերը կը որսային եւ կը բերէին ծովեզերք, եւ տեղւոյն վրայ անտեղ առաւօտուն արդէն մարդիկ կ'անցնէին եւ կ'առնէին։ Այս մարդիկը ոչ թէ միայն քաջ մարդիկ են, այլ չարքաշ մարդիկ են։ Ալիք կ'ըլլայ, ծովը տակնուվրայ կրնայ ըլլալ, եւ այն ատեն թերեւս մէկը չի կրնար այդ նաւակով ալ երթալ, նաւակը կրնայ վեր վար շրջիլ։ Կտրիճ էին, զօրաւոր մարդիկ էին։ Ձկնորսները նկարագրի գիծ մը ունին, որ տեղի չեն կենար, տեղի չեն տար, չեն քաշուիր, չեն լքեր։ Ասոնք բոլոր յատկութիւններն, որ ես եւ դուն որպէս քրիստոնեայ հաւատացեալ, փրկուած, վերստին ծնած իր զաւակները, մենք պէտք է այս հոմանիշներով լեցուինք։ Քրիստոսի համար քաջ ըլլալ, տեղի չի տալ, ետ չի նայիլ, փրկուած ենք, մեր նպատակը Տէրն է։ Նաեւ ձկնորսները գիտեն հրամաններ առնել եւ ատոր հետ միասին գործել։ Մենք Տէրոջմէ հրաման, ուր որ Յիսուս է, ես որպէս իր ծառան, դու որպէս իր ծառան, հոն պիտի ըլլաս։ Ըսել է, որ հոն առանձին չես, առանձին չեմ, համարը կայ, երգը կայ, այս կեանքի ճամբու վրայ իմ հետս է Յիսուս։ Հնազանդիմ իրեն, սիրեմ զինք, հետեւիմ իրեն, իմ եւ քու կեանքդ պիտի փոխուի։ Նոր լուտեր պիտի ըլլամ։ Հինը պիտի անցնի։ Երէկուայ փորձութիւնները, որ ինձ անհանգիստ կ'ընէր, պիտի խոնարհիմ իր առջեւ։ Պիտի ըսեմ, ով Տէր, իմ անձիս վիճակը ինձ ցուցուր։ Ամէն մէկուս ինձմէ սա մեր աղօթքը աս ըլլայ, ով Տէր, յայտնէ ինձ դուն քեզ աւելի մօտէն, որպէս այդ մօտիկութեան մէջ, եթէ տակաւին քեզ չունիմ, եւ եթէ կան անձինք հիմա մեր մէջ, որ տակաւին կասկածներ ունիս, հիմա Յիսուս քեզի կ'ըսէ. «Եկուր ինծի, բոլոր յոգնած եւ բեռնաւորուած, ես քեզ պիտի հանգչեցնեմ»։ Որ հաւատացեալներ մեր կասկածներով, մեր անհաւատութեամբ, մեր երբեմն տխուր, կարծես աշխարհը բոլոր վերջացած է, մինչդեռ ես եւ դու, քիչ առաջ երգեց երգչախումբը, փառաց մէջ իրեն հետ պիտի ըլլանք։ Ո՞վ էի ես, ո՞վ էիր դուն, իրեն հետ պիտի ըլլանք, սիրելի եղբայրներ, քոյրեր, հետը պիտի ապրինք յաւիտեան, յաւիտենական կեանքի վստահութիւնով, թող Տէրը զիս եւ ամէն մէկս հիմա իր հոգիով օծէ, իր հոգիով լեցնէ, իր կեանքը, իր կամքը իմ եւ քու կեանքիդ մէջ կատարուելով, թող այսօր բոլոր անոնք, որոնք տակաւին Յիսուսը փրկիչ եւ Տէր չունին, թող 10 մայիսը քու փրկութեան օրը ըլլայ, եւ 10 մայիսը ինձ եւ ամէն մէկուս արթնութեան օրը ըլլայ, եկեղեցին կ'արթննայ եւ եկեղեցին առիթ կու տայ անձնական կերպով մեր կեանքերու մէջ գործելով, մեզ արթնցնելով, եկեղեցին կ'արթննայ։ Մեր գլուխները խոնարհեցնենք։